Meeraq ima qiluttarpoq. Wow, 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 wow. Timmiaatigali imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tulugarsi panna ima naqarsorpoq. Qaluang, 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 qang, qang. Issittormiuaqqat. Aamma una immaqa annerpoq. Au. Ha? Hej. Hej. Paatiusaarinnguukkut. Ja. Takunngikkaluarput. Pinnguarsuarput. Nå, Issittormiuaqqat tassa aallartippoq. Ja. Ullumikkumut sulerissuugut? Naammatakajuk? Ilaa. Sumiippamita. Immaqami arlaannik ulapippoq. Immaqa remoulade-siniarpoq. Ilaa. Imaluunniit pistiliivoq remoulademik. Ilaa. Ilaa. Immaqa tuttuliorujut. Usimi ilaa tuttumik pisaqarnikuugatta uanga Kajulu. Ja. Taava nassuut nivinngarnikuullugit. Kusanartorsuit. Kisianni uku uagut pinnguarigaluarigut, pinnguarujoorigut. Kisianni uanga atugara mikilaarama kisianni. Qalipaaleraangami atorneqartarput. Aa, taava, nå. Ja. Taava qalipassinnaallugit. Kusassarlugit. Titartaaleraanni ilaarneqarsinnaapput, taava imatut equsillugu. Aamma. Taava titartaallunga ilaarsinnaavara. Oj. Taamaassinnaava? Ja, aamma imatut. Aa, Kaju immaqa karsimut ikisisimanerluni. Aa, takussuarpugut. Ja. Takutigu. Wow. Danskit erfalusuat. Ja. Immaqaana Kajup sammitikkusukkaa. Sunamita? Illit Danmarkimiinnikuuit? Uanga Danmarkimeeqattaarnikuuvunga ukoria. Aa, aas. Ja, amerlasooria. Tassa nuann. Illit nuannertormiit Danmarki. Uanga Danmarkimi inunngorpunga. Aa. Københavnimi. Kaa, København. Suu. Illoqarfimmi anginerpaajuvoq Danmarkimi, ja. Illoqarfik pingaarnersoq. Wow, inuppaajuvoq. Danmarkimi inunngornikoq. Arlaannik paasisaqalaarusunneq Danmarki pillugu. Ilaa. Immaqaliaasiit ilanngutassiat takusinnaaruttoripput Danmarki pillugu ilaa. Qaa, takutigut. Ullumikkut nuna ilisarititassara kalaalerpassuarniit nalunnginneqarluarpoq, Europamilu inissisimalluni. Erfalasua aappaluttumik qalipaateqarpoq, qaqortumillu sanningasutut isikkulimmik ilisarnaateqarluni. Nunanut allanut angalasimaguit immaqa nuna taanna aqqusaarnikuusimassavat. Nuna eqqartugara eqqoriarsinnaaviuk? Tassaavoq Danmark. Danmark nuna angisoorsuunngilaq, nunatsinniillu 50-eriaammik mikinerulluni. Taamaakkaluartoq nunatsinniit inoqarneruvoq. Tassa 5.792.000-inik inoqarluni. Nunatta hunnorujoriaataanik inoqarnerulluni. Nunarpummi 56.000 sinnilaarlugit inoqarpoq. Danmark, Sverige, Norgelu kattullugit taaneqartarput Skandinavia. Danmarkimi danskit oqaasii atorneqarput. Nunallu Sverige, Norgelu sanilerigamigit oqaatsit atugaat svenskisut norskisullu oqaasiinut assut assingupput. Skandinaviamiullu taamaasillutik annerusumik minnerusumilluunniit paaseqatigiillutik oqaluussinnaasarput. Allattariaaseq alfabet danskit atugarivaat uagullumi. Danskillu oqaasiinut tulluussarniarlugu danskisut allanniaraanni alfabet ilassutilik atorneqartarpoq. Taakkualu ilassutit ukuupput: Æ, Ø, Å. Danskimmi oqaasiminni naqinnerit taanerillu taakkua atortarpaat. Nunani allamiunik danskisut oqalussinnaanngitsunik naapitaqaraangamik danskit nuannarisarpaat oqartillugit: Rød grød med fløde. Rød grød med fløde. Tassami allamiut Ø taanissaa nalunartissinnaasarmassuk. Soorlu uagut immaqa qaqqap qaani kumak qarrakoq. Qaqqap qaani kumak qarrakoq. Nunami allamiunut taatissallugu nuannarisaripput alutoralugulu. Kalaallit Nunarput Danmarkilu ukiorpassuarni atassuteqarput. Taamaasillutalu assigiinngitsut periusaat nerisaallu nunatsinni sungiusimasarilernikuuagut. Timiusiat tiggaliat qallersuutissallu Danmarkiminngaanneerput. Soorlu aamma puuluki ovnikkut siataq qaavatigut qaqqulaatalik danskit nerisannaarivaat. Nalunngiliuk pinnguat Liikut Danmarkimi danskimiit nassaarineqarnikut? Taakkua ikkussortakkat qalipaatigissut ateqaataat Liiku danskit oqaasianiit legegodtiminngaanniit aallaaveqarpoq. Isumaqarlunilu pinnguarluarit. Danmarkimi tusaamaneqaatigilluarpaat assammik arsallaqqissuunertik. Danmarkillu angutit arnallu nunanut allanut unammisartui nunarsuarmi, Europami, Olympiademilu ajugaanikuupput. Immaqa Danmarkimiinnikuusimaguit Tivolimiinnikuusimassuutit. Tivoli nuannaariartarfiuvoq. Nalunngiliulli nuannaariartarfik alla aamma Danmarkimi inissisimasoq, tassa Bakken. Nunarsuarmi nuannaariartarfinni pisoqaanersaasoq. 1883-imi, tassa ukiut 437 matuma siorna, immaqa aana qeqqeqqeqqeqqiivit nalaani Bakken ammaqqaarsimavoq. Danmarkimi immaqa nalunngilat dronningeqartoq. Dronning Margrethe aappaat dronningiuvoq. Ilanngutassiamilu allami eqqartornikuuarput. Nalunngiliullu Danmarkimi nunarsuarmi kunngeqarfik kunngeqarfinni tamanit utoqqaanersaasoq. Imatut isumaqarluni nunarsuarmi sivisunerpaamik kunngeqarfeqarpoq. Ullumikkut nunamik ilisarititsininni ilisaritereerpara Danmarki. Tullianimita nuna suna. Oj. Danmarkipajuk ila. Ila. Danmarkimiillaraanni. Illit sulerisarpit Danmarkimiikkaangavit? Danmarkimiikkaangama. Aanaga pulaartarpara. Aanaanni feriartarpugut. Aamma ilaquttakka. Taakani feriarfigisarpagut. Taavalu. Ja. Naa, ilaqutaqarput Danmarkimi, ja. Oj. Ilaqutaqarput. Uanga Danmarkimiikkaangama nuannarisara Tivoli. Aa, Tivoli. Tivolimiinnikuuit? Ja. Nuannarisara. Taava rutsjebaanertarpugut. Soorlu Kaju maani aamma Tivoleqarmat Nuummi. Kajulu uanga aamma rutsjebaaningajaassaaq misilipparput. Kaju aamma nuannarissagaluarpaa Tivoli. Ila. Immaqa nilliasaraluaruni, rutsjebaanerluni ammuuppilooruni nilliassagaluarpoq. Ila immaqa nilliarsuarluni, uaa! Kisianni immaqa imaaginnassaaq. Ila, nipeqarnani. Kisianni isussulaartarpoq. Ila. Immaqa imaappoq. Nipaqalaalaala. Ila. Taava qimuttuitsoqarama Danmarkimi. Aa, ja. Qimuttuitsorparparparpassuaqarpoq. Suu. Aamma nunat ataatigoortartut. Nå, ussi, ila. Taakku taaneqartarput metro. Ila, Københavnimi peqarpoq ila. Ja, taavalu S-tog. Taava qimuttuitsorlugu nuannarisara. Tusarnaarujoorsinnaagama, filmerujoorsinnaagama, imaluunniit alliliigukkit inukkaalluta nallukattarluta arlaannik sammisaqarluta. Ila. Ingerlaajutigaluta. Ila. Biilerluni ilaanni aamma uninngaannarnarnermut. Taava qimuttuitsorluni arlaannik sammisaqarsinnaalluni. Ila. Taavalu igalaaq isiginnaarujoorluni pinngortitaq, Danmarkip pinngortitaa kusanartorsuaq aamma isiginnaarujoorlugu. Taakanimi aamma puulukiuteqartarput aamma nersussuit. Kajumut taava sumiittoq ila? Ila. Taava una. Aana. Aana Kaju. Immaqa tusaasimagaanga. Danmark. Hej, Kaju. Hej, Kaju. Uku tigusivakka. Ukiut immian. Hej. Oo, eqippaagut. Eqippaatigut ila. Ila. Sunaana nassarpiuk? Oo? H.C. Andersen. Nå, Danmarkiminngaanneerporma ila H.C. Andersen. Tuakkiortoq. Ja. Takulaartigu suut sumi imaqarnersoq. Kaju nuannarisaa. H.C. Andersen. Immaqaana Kaju atuffatsikkusuttoq. Oo. Hansi Sikkisaangi. Kaasarip atisartaavi ilisarni. Kaasarip atisartaavi eqqaamavara. Takunikuuiuk? Ja. Atuarnikuuiuk? Aamma atuarnikuuara, aamma takunikuuara tegnefilmi. Ila, titartagaavorma ila. Suu, ussi. Oj, nuannersorpassuaq, qungussutariannguaq aamma. Ilisarnartoq, par, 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 par. Kisianni paasisaqarusulerpunga H.C. Andersen pillugu. Qaa? Paasisaqarta? Paasisaqassuugut. Ja. Ilanngutassiaq takoqatigu H.C. Andersenimut tunngasoq. Uani ilanngutassiami sammissavara Nalunngiliuk. Ullumikkut eqqartugassara atuakkiortuunikuuvoq oqaluttualiaalu nunarsuarmi tamarmi ilisimaneqarluarlutik. Tassaavoq H.C. Andersen. Hans Christian Andersen atuakkiarpassuaqarpoq, kisissagaannilu 156-iupput. Immaqa ilai tusareernikuuatit. Hansi Sikkisaangi, Kaasarip atisartaavi, niviarsiarannguaq ikitsisaarniaq qungussutariannguarlu. Oqaluttualiai ulloq manna tikillugu atuffassissutigineqartarput, allaallu Disneyp titartagaliarisarpai. Oqaluttualiornerup saniatigut taalliortarnikuuvoq, isiginnaagassialiortarnikuuvoq pappiaqqanillu qiortakkanik suliarpassuaqarluni. H.C. Andersen Danmarkimi ukiut 215 matuma siorna aprilip ulluisa aappaanni 1805-imi inunngorpoq. Aggustillu sisamaanni 70-inik ukioqarluni 1875-imi toqulluni. Peroriartornermini pigissaarpallaarsimanngilaq. Angutaami tuberkulosimik toqquteqareertoq arnaa pilersuisutuanngorsimavoq. Pigissaartut atisaannik kuummi nilleqisumi errorsisartuusimalluni. Angutaatali uumatilluni ernini qisunnik pinnguaatiliuttarsimavaa qanorlu sananissaanik ilitsersuuttarsimallugu. Aanaata mikineraniilli oqaluttualianik atuffattarsimavaa. H.C. Andersenip nammineerluni isiginnaartitsissutit isiginnaariassallugit nuannarisimaqaa. Taamaammat takorluuisinnaanera meerannguullunili ineriartorlualerpoq. Taamaakkaluartoq takorluukkani sukataarluni piviusunngortinniarsimavai. H.C. Anderseni aallaqqaammut allannerlunnikooqaaq. Atuarfimmimi ilikkagai naammassimanngillat. Taamaammat atuartitsisui aalajangernikuupput atuaqqissasoq. 14-inik ukioqarluni Odensemiit Slagelsemut atuariartorpoq. Angerlarsimaffiup qimannissaanut siooranikooqaaq. Ilaquttanimi sivisuumik qimaqqasussanngoramigit. Illoqarfimmilu allarluinnarmi najugaqartussanngorluni. Taamani oqarasuaateqanngilaq biileqarnanilu. Taamaammat ilaquttani takoriaannaanikuunngilai. Sukataarnerli imminut akilertarpoq. H.C. Andersenip atuarnini iluaqutigisimagamiuk soraarummeerpoq atuakkiortalerlunilu. Oqaluttualiai ulloq manna tikillugu tusarsaasut. Nalunngiliulli atuakkiortilinnginnermini isiginnaartitsisartunngorniarsimagaluartoq. Iluatsinngilaq. Taava isiginnaartitsisarfimmi erinarsortartunngorniarsimagaluarpoq. Isiginnaartitsisarfimmeersulli tikilluaqqusimanngilaat. Pingajussaat palatsimik qitinnermit ilinniarfimmut qinnuteqarpoq. Sivitsunngitsorli qittarluppallaarnerarlugu ilinniartikkumajunnaarpaat. Kisiannili uteriittuunera pisuulluni inuttaa maluginiarneqarpoq. H.C. Andersenimik oqaluttualiullaqqissuuvoq. Assassullaqqillunilu sullarilluni. Inuit akimasut ataatsimuualaarneranni atuffissiartoqqunaqartalerpoq. Oqaluttualiaalu nuannarineqangaarmata Danmarkimi illoqarfiit tikeqattaarlugit atuffassisalerpoq. Atuakkiornermi isiginnaagassiornermilu saniatigut. H.C. Andersenip tamatsinnut takutiinnarpaa takorluugaq sukataarluni piviusunngortinneqarsinnaasoq. Illit aamma anguniagaqaruit aqqutaani tunniutiinnarnak. Uani ilanngutassiami eqqartoreerpara H.C. Andersen. H.C. Andersen. Uanga atuarnikuuakka aamma oqaluttuat assigiinngitsut. Uanga taanna nuannarinerpaanikuuara, Hansi Sikkisaanngi. Hansi Sikkisaanngi? Sikkisaanngi? Suuvoq Sikkisaanngi? Soorlu ilaannik ajutuulaakkujuttartoq immaqa sianiilaangajalluni. Danskisut Klodsmajor. Suu. Tassa danskisut taasarpaat Klods Hans. Klods Hans. Aa, okay. Suu. Sikkisaanngi. Sikkisaanngi. Kaju, illit aamma H.C. Andersen nuannarisorujuuat ilaa. Atuffatsinnit aamma nuannaraat ilaa. Atuarsinnaavimmi? Aa, kisianni allalaartarputit ilaa, atit allassinnaavat, uanga atera allassinnaavara, immaqa aamma ilikkarsinnaavara illit atit Maali. Ilaa. Aamma takisoorujunngimmat. Ilaa, ilikkartarpugut tamatta. Nalunaqqaartarpoq, kisianni aamma ilikkarneqarsinnaallutik. Ilaa. Taamaammat aamma atuarfeqartoq. Suu. Nalornigaangatta ilinniartitsisunut aamma aperisarniassagatta ilinniartitsisoqarpoq. Imaallaat allassinnaavugut, atuarsinnaavugut, naak, aajuku. Atuarsinnaavugut, uninnga. Ja. Immaqa H.C. Andersen pillugu nuanneq. Immaqa eqquiniaatitsigut meeqqanut. Wow! Qanoq taava eqqoriaatitsissaagut? Immaqa eqqartugatsinnut tunngasinnaavoq. Qaa, ja. Qanormi atsissuartaa taanna eqquiniaaneq? Eqqoriaatitsiniaaneq, Isumassarsivunga. Aap. Atseqitigu Kaju Quiz. Kaju Quiz. Kaju Quiz. Wow, yeah. Ilaa. Kaju Quiz. Taava arlaannik aamma eqqugassaqartariaqassaaq. Ja. Kaju, arlaannik ilisinikuuit aamma uunga? Auffami. To, Kaju mikisuaraq. Kaju mikisuaraq. Qanoruna allaqqasoq? Issittormiuaqqat. Oj. Uagut. Ilaa. Immaqa ilissi Issittormiuaqqat. Ilaa. Kia eqqoriarusuppa? Taava immaqa imaaleqitigu SMS-ersinnaallutik. Ja. Imaaligutsigu eqqorniagassaq aatsaaginnaq angut eqqartugarput, eqqartorneqartoq, qanoq ateqarpa? Taava SMS-ersinnaavusi issi A, issi B imaluunniit issi C. Issi A toqqarussiuk H.C. Andersen, issi B toqqarussiuk H.C. Petersen, issi C toqqarussiuk H.C. Olsen. H.C. Olsen. Sorliuamik taava, taava una bamseeraq eqqorsinnaavarsi, SMS-erlusi, SMS-erneq 5 kroneqarpoq. Taava quleriaq, tassa uku, quleriaq SMS-ersinnaavusi eqqorusukkussi. Taava massakkut eqqorniagassaq unaassagami tullianimi sunaassuup ilaa. Ilaa. Bamseeraaqqissanerluni. Paasinarsissuup ilaa. Imaallaat aamma sanavugut meeqqat peqataasinnaasut. Ilaa. Qaa eqqoriaaniaritsi? Ullumi eqqartukkagut nuanneq. Uanga nuannersuarpakka Danmarki, aamma inunngornikooriarama Danmarkimi. Ilaa. Illillu ilaqutaqarluta Danmarkimi. Ilaqutaqarparparparpar. Allamik ilisarinngilatit ilaa Kaju? Suu. Issittormiuaqqat. Tassa piffissaq sukkaq. Uku usiuna. Taakkua titartakkat. Qanormaa ateqarpat? Sunaajugami taanna. Sunaajugami taanna. Sunaajugami taanna. Uunga assingulaartoq. Ui. Aamma timmiaagami ilaa. Tungujortuullunilu una tuulli. Taanna isiginnaalassuarput. Qaa takutigu. Titartaaq takoqatigu ilaa. Hej, suna paaserusuppit tikilluarit, uanga Ulariuvoq. Aa, uanga Ujuut, aperisoqassagaluarpat. Oo, taamaattoqarnali. Ajunngilaq. Oqaluttuutissavakkit, qooq sunaava? Massakkut aallartip. Aap. Aa, aallartiinnarat, Uularik. Qilanaarnaq. Kisianni sumut iluaqutaassanerpoq. Takussavarput ilaa. Ujuut qujan. Tatigigamma qujanaq. Aallartippugut. Qooq, taakkuma naatitat sugaartut pisiniarfimmi pisiassat ilagivaat. Soorlu ima isikkoqarput. Aap, nitsinnguamiittut pisiaqeriarlugit, angerlaateriarlugit, arsaannanngorlugit avittarpaat. Taamatorpiaq ilumut. Tigoriarlugit, naqittaqattaarlugit, assut, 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 igasaallugit, naqittaqattaarlugit. Taava, taanna ammalortoq, qalipalik, kuulissaaq, tassalu qooq. Ulai, taamaappa. Kisianni illit kukkulluinnarputit. Taanna oqaluttuarisat aapakaaruna. Uanga ilisimasaqarfigaakka. Aapakaat taakku ilumut. Qaa Uularik Ujuulli tullinnguuteriaruk qooq sunaanersoq oqaluttuarissavara. Taanna aapakaajunngiivippoq. Suna piviup aapakaaq? Nipakilaaginnarit Uularik. Ata. Qooq sunaana. Taamaallutit aneerlutit pisuttuarnikuuit. Immaqalu qummut qiviarlutit takussaappat qaqortorsuit. Aap, taamaattoq. Qanoq taasarnera eqqaamanngilara. Ajunngilarmi, taava taanna soorlu putoriasaartartoq kusilerlunilu. Aap, taamatut, suu. Niaqqumullu toqqissaarluni. Tassa taanna taasagaq qooq. Ujuup paaralutit, ilaqqa imminut paaralutit, issiarunaveersaassaatit. Taavalu paasilaassavat kukkuvutit. Ujuup aatsaannguaq oqaaserisimasai kukkupput. Ai, kukkunngiivipput. Ilami, ilumuulaarputit. Taakku oqaatigisimasatit assiguvai. Kukkorujussuanngilatit. Kisianni taannannguaq illit siniffinniippoq. Taannalu qooq sinereeraangavit tassaniittarpoq. Aap, qipiguna iluaniipporlu qooq. Ila Uularik, kakkaak, soorlu oqaatsitit kiisami ilumuulaarput. Hallo, kukkunerujussuuvoq qooq, tassa imeraangani timatta iluatigoortartoq. Timilu iluaqutigisinnaanngisaa. Quuttut anillattarluni. Uanga nalunngilara. Tassalu suna paaserusuppiuk? Hallo. Sunaajugami taanna. Naa ullumikkut sammisagut nuanneq. Danmarkip aallaqqaammut Ilanngutassiaq takoriaratsigu Danmarkimut tunngasoq. Taava aamma H.C. Andersen. H.C. Andersen. Ja. H.C. Andersen, suu, puigoraluarpara. Taavalu titartakkamik isiginnaalaarluta. Tullianimit, tulliani sulerissuugut? Ilaa. Taava nuannerpallaaqaaq nunanik sammisaqarluni, maani tulliani sammisaqartut nunami. Ilaa. Arlaannik. Paasisaqarluni aamma nuannertigisoq nunani assigiinngitsuninngaanneersunik. Tullianimita ilaa suna? Ilaa. Ja. Takujumaarparput tallimanngorpat, aallakaatitseqqilerutta ilaa. Ja. Meeqqat, takoqqissuugut. Takuss. Bye. Bye.